күнүнэн убаастабыллаах биир идэлээхтэрим, уһуйааччылар, учууталлар, иитээччилэр. Быйылгы үөрэх дьыла биһиэхэ сүрдээх хара көтөҕүллүүлээхтик саҕаланна. Тоҕо диэтэххэ, биһиги бары педагог уонна уһуйааччы сылын бэлиэтиибит. Бу атырдьах ыйынааҕы педагог үлэһиттэрин сүбэ мунньаҕар саха тылын учууталларыгар аналлаах төгүрүк остуол буолбута. Онуоха бу Феодосия Васильевна Габышева быһаччы үлэлэһэн, ити улахан киин бэйэтэ сүбэлэһэн концепция ылыллыбыта. Ол концепцияны ырытыы түмүгэр саха тылын уонна литэрэтиирэтин чааһа оннугар хаалла. Онон биһиги төрөөбүт тылы үөрэтэр учууталлар оҕобут инники кэскиллээх буолуоҕа диэн эрэнэбит. Чурапчы улууһун үөрэҕин салалтатын аатыттан бука барыгытын саҥа үөрэх дьыла саҕаламмытынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Сарсыарда 9 чаастан 9 площадканан үлэбитин саҕалаабыппыт. 2 чаастан Айылгы норуот айымньытын дьиэтигэр үөрүүлээх тэрээһин уонна пленарнай чааспыт буола турар. Былырыын Чурапчы улууһун директордарын иитэр үлэҕэ солбуйааччыларын холбоһуга тэриллибитэ. Манна улуус опыттаах, баай опыттаах иитии үлэтигэр өр сыл үлэлээбит коллегаларбыт киирэн тохсуо буолан бу түмсүүгэ үлэбит-хамнаспыт барбыта. Оннуттан ол түмүгэр бүгүн биһиги саҥа буруолуу сылдьар ырыабытын уһуйааччыга диэн ырыабытын биһиги Чурапчы улууһун директордарын иитэр үлэҕэ солбуйааччыларын холбоһугун педагогтара буоламмын сүрэхтээхпин. Үөрүүлээх чааспытын бүгүн арыйдылар улуус оскуолаларын салайааччылара, уһуйааччы уонна педагог диэн литературнай композициянан Акулина Николаевна Кузьмина уһуруйуутунан, бэлэминэн арыйдылар.